Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wynne Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am. Llongyfarchiadau, Jerry, da ni wedi cyrraedd pennod 60. Ia, trigeinfed bennod. Trigeinfed pennod. Ia, so sut ti'n teimlo am hynna? Wel, wych da. Pan nes i awgrymu hynny chdi, oeddech chdi'n meddwl... Ia. Bo chdi'n mynd i dreulio cweit gymaint o amser. Ia, mae wedi cymryd y mywyd drosodd braidd. A da ni wedi cyrraedd diwedd yr ail ganrif 15. A diolch i Richard Martin sydd o'r wrth yn sicrhau bod hynna all yn digwydd da, tu ôl i'r camera. Ia, a diolch i bawb sydd wedi bod yn gwrando ag yn ymateb ag yn... Trigeinfed bennod. Dyna'n beth mawr, dydi? Na fo. Dyna fo, beth bynnag. Llai o'r nonsens hynna'n... Beth yw'r gair dwi'n chwilio amdano fo? Mae'n stopio hwnna. Reit, Jerry, lle dyn ni'n mynd heddiw? Reit, dyn ni wedi bod yn trafod llenyddiaeth Gymraeg ail hanner yr ail ganrif o 15. A rwan, dyn ni'n symud ymlaen yn croesi trothwyr ganrif newydd. Dyn ni'n cyrraedd y 19fed ganrif o drwch blewyn. A dyn ni am drafod clasur y lyfr gyhoeddwyd yn y flwyddyn 1703. 1703. Ond eto mi sgwenwyd yn ystod 20 mlynedd flaenorol swn i'n feddwl. Felly ar un wedd mae'n perthyn i'r cyfnod dyn ni bod yn drafod. Ond mi gyhoeddwyd y llyfr hwn yn y flwyddyn 1703, sef Gweledigaethau'r Bardd Cwsg gan Ellis Wynne. Ti wedi clywed am hynna, do? Do, a wel na i ddod nôl at un o'r rhesymau pam dwi'n gyfarwydd â hyn at ti yn y man. Ond do na, mae Ellis Wynne yn amlwg yn ffigwr canonaidd yn dydi. Mae hyd yn oed rhywun anwybodus iawn fel fi. Mi weledi pam, gobeithio. Ia, na, yn bendant. Hollol. Felly, ychydig o'i hanes, gafodd ei enyn y flwyddyn 1671. Mi oedd o o'r las ynys ger Harlech. Mi ath o i Gymreigio'i yn Rhydychen i gael addysg. Dod nôl i Gymru. Ac wedyn mi gafodd o yrfa yn yr eglwys. Yr eglwys Anglicanaidd. Mi oedd o'n eglwyswr ceidwadol o ran i wleidyddiaeth a'i grefydd yn geidwadol iawn. Hynny yw, mi fysa Morgan Llwyd wedi elw fo'n gigfran, mae'n siŵr. Mae'n siŵr, ie. Ac yn y blaen. Ond mi sgwennodd un o'r llyfrau mwyaf rhyfeddol yn hanes yr iaith Gymraeg. Gweledigaethau'r Bardd Cwsg. Mi gyhoeddodd o lyfrau eraill. Mi gyhoeddodd un y flwyddyn 1701, rhai o Buches Sanctaidd, ac mi olygodd fersiwn newydd, golygiad newydd o'r llyfr Gweddi Gyffredin ac yn y blaen. Felly oedd o'n brysur fel eglwyswr yn gyhoeddi rhyddiaeth bwysig o ran cynnal yr eglwys Anglicanaidd ac yn y blaen. Ond dyn ni'n ei gofio oherwydd un llyfr ac un yn unig, sef Gweledigaethau'r Bardd Cwsg. A wrth gwrs mae hwn yn gyfnod, so mae her yma yn rhaid y het gwleidyddol ymlaen. 1707 ydy yr cytundeb, yr undeb rhwng yr Alban a Lloegr ynde. So ti'n siarad am adeiladu'r wladwriaeth Brydeinig ar ei ffurf. A Frenhines and, dyn ni'n clywed llawer amdani hi. So mae hwn yn gyfnod eitha diddorol yn wleidyddol o ran adeiladu'r wladwriaeth hefyd. A ddim mor bell a hynny ar ôl yr adferiad. Cyfnod diddorol da. Cyfnod diddorol iawn. Hollol. A wynta, yna ni drafod y wedd wleidyddol ar y llyfr hefyd. Iawn. Wynta, di syniad creuddwr y llyfr ddim, neu doedd o ddim yn hollol wreiddio. Oedd o'n dilyn ôl-traed awdur o Sbaen, Don Francisco Gomez de Cabello Villegas, neu Cabello, gyhoeddodd lyfr Sbaeneg yn y flwyddyn 1627, Los Sueños, sef y breuddwydion. A wedyn, dwi'n credu bod Morgan Llwyd yn darllen Sbaeneg, ond mi gyhoeddwyd o leia ddau gyfieithiad Saesneg o rannau o lyfr Sbaeneg Cabello yn ystod, ail hanner yr ail ganrif 15. Un gan awdur enw John Stevens ac un gan
awdur Saesneg efo enw gwych, Roger Lestrange. Gwych. The Visions of Dom Francis. Ti'n rhyw actor matinee idol o'r 1930au, Roger Lestrange. Rhyw gymeriad o Harry Potter neu rhywbeth. Wel, bosib iawn. Felly, oedd o'n dilyn y cyfeithiad o Saesneg yna o waith y Sbeinwr cybeidol, ond eto, mae ffordd yr un swnio am wreiddioldeb llyfr di newid dros y canrifoedd. Mae gen i syniad am beth sy'n wreiddio, beth sy'n llun ladrar ac yn y blaen. Wedi newid e. Felly, doedd e'n holl o wreiddio, ond eto mae o. Achos nid cyfeithiad yw'r Bardd Cwsg Ellis Wynne. Yn ogystal a newid yr iaith o'r Saesneg, yr wreiddio Sbeinig i'r Saesneg i'r Gymraeg, mi greuodd fyd newydd ac mi gymreigiodd y stori mewn llawer iawn o ffyrdd. Gan gynnwys y cymeriad sy'n rhoi teitl y llyfr ni, Y Bardd Cwsg. Mae'n fardd Cymraeg, ac hefyd mi oedd Ellis Wynne yn gwybod tipyn am yr hen draddodiad llenyddol Cymraeg, oedd wedi gweld rhai hen lawysgrifau, ac mi oedd Y Bardd Cwsg yn gymeriad hanesyddol, yn debyg. Mi oedd un o'r brydwyr Cymraeg, oedd yn proffwydo yn y 15fed ganrif i'r enw Bardd Cwsg ac yn y blaen. Achos mae'n cysgu, mae'n breuddwydio, mae'n profi gweledigaethau am ddyfodol Cymru. Felly mi gymrodd Ellis Wynne enw o'r hen draddodiad barddol Cymraeg ar gyfer y cymeriad hwn sy'n antywys trwy gweledigaethau. Felly mae'n bell o fod yn gyfeithiad o'r gwaith gwreiddiol. Mae'n reiddio iawn yn hynny o beth. Ac mae'n llyfr sy'n trafod pechoda, i raddau helaeth iawn. Ac mae'r pechoda yn y llyfr yma i raddau yn rhai Cymreig iawn, weithiau hefyd. Mae'n nifer iawn. Wan ta, llyfr cyfa sy'n trafod pechod, ynddo. Mae y dair gweledigaeth yma, gweledigaeth cwrs y byd, a mae'r Bardd Cwsg, mae'n hen gradur cysgu, mae'n syrthio fi gysgu, mae'n dweud bod i feistr cwsg yn dod ac yn ei rwymo, mae'n mynd i rhyw fyd arall, mae'n cael ei gipio gan Tylwyth Teg, wedyn mae rhyw angel yn dŵad yn ei achub rhag y Tylwyth Teg, a mae'r angel yn mynd efo i gael y weledigaeth go iawn. Mae'n mynd i'r ddinas allegoriaidd. Ni'n trafod allegoriaeth drafod Morgan Llwyd yn dinas ddihenydd, hynny yw dinas dinistrw. A mae'r ddinas hon yn allegori ar gyfer y byd hwn. Felly yn y weledigaeth gynta, dyn ni'n gweld pechaduriaid yn mynd trwy pethau yn y byd yma, yn ystod i bywyd. A mae wedi mapio yn fanwl iawn. Mae yna strydoedd, mae yna dair stryd yn y ddinas, stryd plesar, stryd balchder, a stryd elw. Mae yna dywysoges sydd yn rheoli, mae yna drysordy ym mhob stryd. Ti'n gallu llun o'r ddinas, mae mor fanwl. Felly, pechaduriaid yn mynd trwy pethau yn ystod bywyd yn y ddinas allegoriaidd yma. A wedyn yr ail weledigaeth yw gweledigaeth angau yn ei frenhin llys isa. Felly mae'n mynd i wlad angau, gwlad marwolaeth. A dyn ni'n gweld pechaduriaid sydd wedi marw, a maen nhw'n yn gwlad angau. A wedyn y weledigaeth ola yw gweledigaeth uffern, a dyn ni'n gweld pechaduriaid yn cael ei harteithio yn uffern. Felly, mae'n swnio'n sych llyfr cyfa am bechaduriaid. Os ti'n swnio'n sych i chdi, dwi'n gwybod beth ti'n ddarllen. Ond di o ddim. Mae'n ddifur iawn. Achos mae'n darlun... Nid pregaeth am bechod ydi o, ond llyfr sy'n darlunio'r pechoda. Mae'n ffordd mor fyw, mor lliwgar. Ac mae'n ffordd mae'r pechaduriaid yn cael ei cosbi, mae'n ddifur iawn. Mae'n lawr o ddychan, llawer o dychanu pechod mae o'r helaeth iawn. Ac mae yna lawr o hiwmor yma, hiwmor grotesg, eithafol fel, y ffordd mae meddwl yn cael ei cosbi, yn y bywyd wedyn, yn cael ei cosbi. Mae nhw'n gorau yfed nes bod nhw'n taflu fyny chwydu mewn bwcer, nhw'n gorau yfed o, eto ag eto, drag with oldem, So beth, mae'n ddoniol, ond mae'n grotesg, mae'n gofiadwy, ac oedd o'n feistr ar anhyddiaeth Gymraeg. Mi oedd o'n feistr corn ar ei grefft. Mi lwyddodd i gyfuno gwahanol gywiriau llenyddol, Cymraeg Godidog, Beibl William Morgan, a Cymraeg yr hen feirdd ac yn y blaen, ond hefyd Cymraeg llafar,
sifirionydd ac yn y blaen. Felly mae'n gymysgedd o cywiriau, mae'n gwneud pethau mae llenorion yn tueddu yn ceisio osgoi gyda'i, rwy'n cymysgu cywiriau mewn un frawddeg, a mae'n gwneud am y ffordd effeithiol iawn i greu rhyw Gymraeg llenyddol sydd yn archal, sy'n gain, ond hefyd sydd yn agos atoch ar ran yr iaith. Felly awdur gwych. Felly, yn llawer iawn i'w drafod yma. Felly, ar ddechrau pob un o'r tair gweledigaeth, mae'r bardd yn dechrau yng Nghymru. Rhywbeth arall sydd yn rhan Cymreigrwydd y llyfr, mae pob un weledigaeth yn dechrau yng Nghymru. Mae'n lle penodol yng Nghymru. Wedyn mae'n syrthio i gysgu a mynd i'r byd arall. Felly, mae'n dechrau efo cyflwyniad i bob un weledigaeth. Ac os ydw dwi'n mynd i... Y rheswm dwi'n gwybod am... neu un o'r rhesymau dwi'n gwybod amdano fo, ydy... Ti'n gwybod bod fi wedi sgwennu llyfr am y cyhyddiad o ffasgaeth yn erbyn Plaid Cymru. Ac un o'r pethau oedd yn... Cyhyddiad celwyddog. Ia, dio ddim yn gywir o gwbl. Ond un o'r pethau oedd yn rhoi... oedd yn nghanol y cyhyddiad, sydd yn nghanol y cyhyddiad, ydy y drafodaeth o wleidyddiaeth rhyngwladol yn mapura Plaid Cymru yn ystod y 30au. A enw'r golofn ar wleidyddiaeth rhyngwladol trwy'r Sbaen, so cwrs y byd. Cwrs y byd Thomas Lewis, a mae gen ti trwy'r Sbaenddrych. A'r syniad ydy gweld pell yn agos, So dwi'n meddwl bod hwnna'n dod y syniad o trwy'r Sbaenddrych, trwy'r telesgop. A nath Thomas Lewis yn cymryd cwrs y byd, wrth gwrs. Gweledigaeth cwrs y byd. Ond wedyn oedd colom gwleidyddiaeth rhyngwladol Plaid Cymru, Plaid Genedlaethol Cymru, oedd trwy'r Sbaenddrych. Diddorol. A dwi'n meddwl bod hwnna'n dod... Dod o ddechrau Bardd Cwsg. Ia, na ti. So dyna un o'r rhesymau dwi'n gwybod am hyn ydy, oherwydd bod wedi cael ei arseinio wedyn yn y 30au, a wedyn bod y driniaeth yna o wleidyddiaeth rhyngwladol mapura Plaid Cymru mor ddadleuol, ti'n fel. So dyna sydd un o'r rhesymau dwi'n gwybod chydig bach. Ond ti'n mynd i ddweud bod ti'n neud o'r Cymraeg trygeinfed neu rhywbeth, lefel O, stalwm. Na, oedden ni'n mynd pethau mor ddiddorol. Lefel A, nes ti'n neud lefel A Cymraeg. Fel dyn ni'n gwybod yn iawn. Cem by all am maths, boy. Reit, oce. Felly, ei ddechrau dyfyniad cyntaf sy'n hynty yw dechrau'r weledigaeth gyntaf. Mae'n dechrau yng Nghymru, mae'n syrthio i gysgu, mae'n rhyddiaeth odidog, a mae'r frawddeg gyntaf wedi i dyfynu a'i lle nadrata, a'i lle dyfynu gan lwyth o awduron Cymraeg diweddarach. Dyma ni, a dwi'n darllen hwn, a mae hwn yn... Dyna ti. A ryw brynhawngwaith teg o ha hirfelyn tesog, cymerais hynt i ben un o fynyddoedd Cymru, a chyd-amni Sbaenddrych i helpu ngolwg egwan i weled pell yn agos a pethau bychain yn fawr. O'r diwedd wedi porthi fy llygaid ar bob rhyw hyfrydwch o'm hamgylch, gorweddais ar o gwellas, tan sy'n fyfyrio deced a hawddgared wrth fy ngwlad fy hun, oedd y gwledydd pell y gwelswn gip o olwg ar ei gwastatoedd tirion. Felly o hir drafeilio am llygad ac wedi am meddwl daeth blinder, ac yng nghysgod blinder daeth y meistr cwsg yn lledradaidd i'm rhwymo. Na chdi. Wel, dyn eisiau bod... Sori, weled pell yn agos. Dyma'n trwy'r Sbaenddrych. Yn hollol. A dyn eisiau bod awduron eraill wedi dwyn, wedi defnyddio brawddau gyda Ellis Wynne, a rhyw brynhawngwaith teg o ha hirfelyn tesog. Ond mae Ellis Wynne ynta wedi cymryd ymadrodd o'r hen broffwydolaethau Cymraeg. Mi oedd yr ha hirfelyn tesog yn ymadrodd o'r hen broffwydolaethau canoloesol am y cyfnod braf yma'r ha hirfelyn tesog ar ôl gaea oer ac yn y blaen. Felly oedd o'n hyddysg yn ei draddodiad llenyddol ei hun. A mae'r iaith yn hyfryd ydy. Sbaenddrych i weld pethau pell yn agos. A gorweddais ar y gwellas, tan sy'n fyfyrio. Ac i borthi fy llygaid. Hyfryd. Ac wrth gwrs, mae'n gwyn, mae'n draw, mae gwledydd pell yn edrych yn nisiach neu wlad un. Iddorol hefyd, dwi'n meddwl, mae'n ffordd chwaraeus iawn, mae'n archwilio prosesau
meddwl, de, mae'n gweithio'n galed a'i lygaid, a wedyn a'i feddwl i ddeall be mae'n weld, wedyn mae'n syrthio i gysgu. So mae'n wych iawn. Wedyn, sy'n ymlaen, dyna sy'n digwydd ar ôl fel syrthio i gysgu, mae'n ddolnio, mae'n lot o hiwmor yma, de. A chynta peth y welwn ni, yn fymyl, dwmpath chwarae, ar fath gad gamlan, mewn peisiau gleision a siapur cochion, yn dawnsio'n hoiw brysur. A chapiau. A chapiau. A chapiau. O'n i'n meddwl, siapur. Na, peisiau gleision a chapiau cochion. O, mae'n ddrwg gen i. Reit, dwi'n mynd ddechrau yna to. Ges i ffasiwn sioc yn gweld cad gamlan. O ie, ti'n cofio gyfres gynta. Ie, na ti. A chyda, dwi'n dechrau to, a chyda peth o welwn ni yn fymyl dwmpath chwarae, ar fath gad gamlan mewn peisiau gleision a chapiau cochion yn dawnsio'n hoiw brysur. Sefais enaid ar fy nghyfyn gyngor, awn i atynt a'i peidio. O blegyd ofnais yn fy ffwdan, mae haid oeddynt o sipsiwn newynllyd. Ond o hir graffu, ni ai gwelwn hwy'n well a thecach ei gwedd, na'r giwed fel ynddi gelwyddog honno, wannol. Mae'n hilio iawn. Felly, anturiais nesau atynt, yn ara deg fel iar yn sengi ar farwor. Ac o'r diwedd gofynnais eu canad fel hyn. A gymerach i fardd i'ch plith sy'n chwennu'ch trafeilio. Ar y gair distawodd y trwst, a phawb a'i lygad arnau, a ddanwychian, bardd eber un, trafeilio eber un arall, un plith ni eber y trydydd, deallais nad witchiaid oeddynt, ond mae rhai a elwyr y tylwydd teg. Smurfs bach dyn nhw, Jerry. Ie'r union. A wrth gwrs mae'n hilo iawn ffordd mae'n trafod y Sipsiwn fel yr oedd Cymru yn y cyfnod. Wel, ddim jyst yn y cyfnod. A bob man, oedd Sipsiwn yn cael llaw galad a dros Ewrop ac yn dal i gael mor rhaid o hyn, gweithio modd. Ond, felly mae'n deffro, o syrthio gysgu, mae'n deffro, yn ymwyl twmpath chwarae, mae'n hen chwedlegwyr am y tylwyth teg yn dawnsio o gwmpas twmpath tu allan. A dwi'n meddwl mod i wedi cyfeirio ar hyn yn y gyfres gyntaf yn ei drafod cad gamlan. Ti'n gwybod beth oedd cad gamlan? Wel, so camlan oedd y frwydr i ddiweddu pob brwydr yn chwedl Arthur, ynddo? Ie, brwydr ola Arthur. Yr un chwalodd dirnas Arthur. Felly cad gamlan o le. Nathon ni drafod camlan. Dyna pam nes i gael rhywbeth o ryw... Ie, ti'n gwybod hyn? Mae Jerry wedi efo ddysgu. Mae'n 60 o'r... Da iawn, hollol. Ti wedi gymryd fewn, chwarae teg. A mae'n ddonio iawn, hiwmor gwych yma da. A mae'n hiwmor sy'n dibynnu ar ddarllenwyr sy'n hyddysg yn y traddodiad Cymraeg, de, achos cad gamlan oedd brwydr fawr apocalyptaidd Arthur. A fyma, mae'n disgrifio i peisio glas a capiau coch. Fel yr mater o Saesneg, fashion casualties, de, cad gamlan a apocalypse around fashion, de, ddorol dydi, a ffordd mae'n disgrifio hi, mae'n hunan dychanol, ffordd mae'n dychanu y persona Bardd Cwsg, mae'n gymeriad bach gwan, llwfr, ofnus, a mae'n poeni, felly mae'n mynd yn ar y deg atyn nhw. Fel iar yn sengi ar farwor. Mae iar yn ddigri yn cerdded y bynnag, yn sengi ar farwor poeth ynddo, felly mae'n ddonio iawn. So dyna sut mae'r weledigaeth gyntaf yn dechrau. Wedyn, a'n symud ymlaen i ddechrau'r ail weledigaeth, achos jyst i bwysleisio bod pob un yn dechrau yng Nghymru cyn syrthio i gysgu a mynd i'r byd rhyfeddol yna. So dyma dechrau gweledigaeth angau. Pan oedd Phoebus un llygeidiog ar gyrraedd ei eithaf bennod... Sef yr hael, de. O Phoebus ydy'r hael... Ie. So mae'n ddysgedig iawn, de. Pan oedd Phoebus... yn fwy dysgedig na fi, Jerry, yn amlwg. Pan oedd Phoebus un llygeidiog ar gyrraedd ei eithaf bennod yn y dehau, ac yn dal gwg o hirbell ar Brydain Fawr, a'r holl ogleddir, rhyw hirnos gaea dioer, pan oedd hi'n llawer twymach yng nghegin glyn cowrach ac ar ben cadar idris, ac yn well mewn stafell glud na chwelu cynnas, nac mewn amdo... Stafell chi'n gyda chwelu cynnas? Ang ma'n ddrwg gen i, reit. Oce, ac yn well mewn stafell glud gyda chwelu cynnas, nac mewn amdo ymrhoth y
fynwent? Ie, ymhorth y fynwent. Ymhorth y fynwent, nag mewn amdo ymhorth y fynwent. So, Mae'r sillafu mymryn bach yn hen ffasiwn i fi, felly mae o'n... O fonwent. Y fynwent, ie. Sgwennu fel o'n ddeud o, gwyrach? Ie, ymhorth. O fonwent. Myfyriwr oeddwn i ar ryw ymddiddannion a fasai wrth tân rhyngo i a chymydog, am fyrdra hoedl dyn, a sicred yw i bawb farw, ac ansicred ar amser, a hyn newydd roi mhen i lawr ac yn lled effro, ni glown bwys mawr yn dyfod arnain lledradaidd o'm coryn i'm sawdl. So eto'r broses... Mr Cwsg, ie. Mr Cwsg. So mae o yn meddwl bod o well efo cywelu, sy'n digon teg. A wedyn... Noson oero ie. A mae'n ffordd wedi y gwrth gyferbyniad yna. Oedd lot o luniau yn cyfnod bod yn cynnar yn darlunio gwrth gyferbynnu rhyw forwyn yfang hardd, a mae'n syllu mewn drys, a mae penglog hyll yn sbio nôl, a goffwn i bod marwolaeth yn llechiad yn y canal. Felly, mae'n well bod gyda chywelu cynnas mewn gwely, na'n amdo. Ymhorth y fynwent. Yn disgwyl cael ei gladdu. Disgwyl cael ei gladdu. Wel ie, mae hynny'n wir yn dydi. Ond lle fydd lleol iawn, glyn cywarch, cadar idrys, lle fydd yn ei ardal ei hun mewn ffordd. Mae'n myfyrio ynglyn â byrdra hoedl dyn, a sicred yw pawb i farw, ac ansicred yr amser, a wedyn mae o'n graddol sydd o fewn i gwsg. A mae'n mynd i wlad angau yn yr Gweledigaeth. A wedyn, a ni edrych ar cyflwyniad yr Gweledigaeth ola, Gweledigaeth uffern, sy'n unwaith eto yn dechrau ddyma yng Nghymru. Ar forau teg o Ebrill rywiog, ar ddeiar yn las feichiog, o mae hwnna'n neis, a Phrydain baradwysaidd yn gwisgo lyfrau gwichion, arwyddion heilwen ha. Rhodio'r oeddwn yng nglan hafren, yng nghanol melys bynciau cerddorion bach y goedwig, oedd yn ymryson torri pob mesurau mawl hyfrydlais i'r creawdwr, a minen llawer rhwymiedicach weithiau mi gyd bynciwn ar côr a skellog mwynion, ac weithiau darllenw'n rhan o lyfr ymarfer dywioldeb. Hynny, yn y myw, nid a o'm cof yng Gweledigaethau'r blaen, a daliasant i'n blino, nes i mi wrth fanwl ymresymu, nas oes un weledigaeth ond o ddichod rhybydd i ymgroesi, ac wrth hynny fod arnau ddyled yw ysgrifennu hwy i lawr rhybydd i eraill hefyd. Ac ar ganol hynny o waith, a mi'n bendrist yn ceisio casglu rhai o'r cofion ofnadwy, daeth arnau hepian uwch ben fy mhapur, a hynny ar oes le i meistr cwsg lithro ar fy ngwartha. Ie, felly tro hwn, mae'n trio sgwennu lawr y ddwy weledigaeth gyda wedi gael i greu y llyfr. Hynny mae'n hunan gyfeiriadol at y broses o sgwennu'r llyfr. Mae'n ddod nhw iawn. Ond dwi'n licio yn disgrifio'r adar yn canu. Mae'n rhodio oeddwn yng nglan hafren yng nghanol melys bynciau cerddorion bach y goedwig. Sef adar dwi'n cymryd yn fan hyn. Ie, hollol. Oedd yn ymryson torri pob mesurau mawl hyfrydlais. Ie, mae'n hyfryd ydi. So adar yn canu di yna. Ie, hollol. A mae bron fel, mae ddarn o ryddiaeth sydd yn alwompio hen draddodiad Dafydd ap Gwilym yn disgrifio'r adar fel beirdd a chaddorion sy'n canu ac yn y blaen. A hefyd, mae gen i fod lyfr ymarfer dywioldeb, un o'r llyfrau gyfieithwyd i'r Gymraeg o Saesneg yn ystod yr algar 50 yn y llyfrau ceidwadol eglwysig lle de, ti'n bod? Ac felly mewn ffordd, mae'n rhyw ddau beth yn gystadlu am ei sylw da. Y llyfr dyfrifol, mae dylifod allan y llyfr yma, a wedyn yr adar yn canu ac yn y blaen, a mae eisiau sgwennu y ddwy weledigaeth. Mae'n ddisgrifiad hyfryd o natur yn dydi? Dwi'n licio hwnna. Oedd o'n i ffrawdur de. Felly, dyna sy'n mae pob un o'r tair gweledigaeth yn dechrau de. A wedyn, ti eisiau rhyw flas i chdi ar y dyfyniad nesaf, dyna mynd yn weledigaeth uffern, ac mae'n gweld pechaduriaid yn cael ei cosbi'n cael ei harteithio'n uffern, a mae dyfyniad yma'n rhyw gipolwg a rhywbeth sy'n digwydd i rhyw ddyn bach triennus yn uffern. Wrth fynd allan o'r ceibwll tra thambaid hwn,
Clywyn un yn erthwch ac yn bloedio'n greulon, ni sgwyddwn ni ddim gwell, ni chostwyd dim wrthy fi erioed I ddysgu darllen fy letrwydd, ac nid oeddwn i'n cael mor enid chwaith, gan ennill barau mi ac im tolwydd tlawd I ddarllen nac I weddio. A ie, ryw ddieflyn gwargam oedd gorllaw, a gael dim enid I ddwedyd chwedlau smala, dim segur ymrostio hirnos geia, pan oeddwn I yng nghorn y simna, na allesid roi peth o'r amser hwnnw at ddysgu darllen neu weddio. Beth am y siliau? Pwy fy'n dyfod gyda mi i'r dafarn yn lle mynd gyda'r person i'r eglwys? Pa sawl brynhawngwaith sylgwaith a roed I ofer ddadrwydd am bethau'r byd neu gysgu yn lle dysgu myfyrio a gweddio. Hollol, yn wych dydi. So mae'r dyn yma'n cael ei arteithio yn either. Mae'n dweud, na, dwi'n mynd... Doedd gynnau'm amser I... Ie, neu rhy glawd, oedd o'r rhaid yn gallu talu mi gael addysg yn ymlaen. Ie, felly o'n i'n gallu dysgu I ddarllen ac I weddio. A mae'r dieflyn bach, y diawl bach gwargam, yn dweud, mae'n wych dydi. Oeddech chdi'n gwastraffu amser a ddysil. Mynd i'r dafarn. Yn mynd efo'r person i'r eglwys. Gest i'n y gyfle, do. Gest i'n y gyfle. Bechadur, bai chdi di, paid y beiod o dlodi. Hollol. Dy wendid moesol chdi dy hun. Yn union, yn union. A hefyd, so ti'n gweld I fewn fel awdur yn y ffordd mae'n cymeriadu'r dyn bach yma sy'n cael ei arteithio ni ffordd a'r dieflyn bach. Gwargam. Dwi'n licio'r dieflyn, gwargam oedd gwerllaw. Ond mae'n ddoniol, mae'n wych ar y cymeriadu a ffordd mae'n cyflwyno'r olygfa ni yn hiffern. Ond, os ydyn ni'n camu nôl yn meddwl beth sy'n digwydd yma, I bob pwrpas, mae Ellis Wynne yn dweud bod peidio a dysgu darllen yn bechod erbyn hyn. Hynny yw, mae bod yn anllythrenog yn bechod erbyn hyn, a dyn ni bod yn sôn am dwf llythrenedd yn y cyfnod, felly dyma ni, dyma cyrraedd rhyw uchafbwynt lle, wel, diws, mae'n bechod yn wir ystyr greifeddol y gair. Wel, a hefyd, a does na ddim esgus I beidio, dyna sy'n ddiddorol, does na ddim esgus I beidio, ti'n bod? Dim ond gwendid moesol a alltrwystro di. Yn union. Felly, mae yna gymaint o ddarnau o'r llyfr hwn sy'n wych, mae yna gymaint o bethau dylen ni graffio yn oed. Dwi'n meddwl bod rhaid ni gael un bennod arall, ond I orffen efo dyfyniad hir iawn. Hir iawn. Dyn ni'n mynd I... yn ôl y weledigaeth gynta. Mae o'n dyfyniad hir, bobl. Wel, na ni ffidio'r ffordd trwy ddefo. Na'n dywys di llwyrach. Ond dyma ni yn y weledigaeth gynta, gweledigaeth cwrs y byd, lle mae'n gweld pechaduriaid yn pechu yn ystod I bywydau lle, a hynny mewn dinas alegoriaeth. Felly mae yna stryd pleser, a stryd balchder, a gwahanol... Stryd elw. Elw, a gwahanol adeiladau'n cynrychlu pethau. A dyma fo, mae'n lot o bethau ofnadwy, ond dyma fo yn gweld rhywbeth sydd wrth fodd I galon. Eglwys Loegr, a dyma'r ffordd alegoriaeth mae'n disgrifio eglwys Loegr yn y ddinas alegoriaeth hon. Pa nesa yr awn ati, mwy fwy o rhyfeddwn uched, gryfed a hardded, laned a hawddgared oedd pob rhan ohoni. Craig ddirfawr o waith a chadernid anrheithol oedd y sylfaen, a meini bywiol ar hynny wedi'i gosod a'i cysylltu mewn trefn mor odidog. Gwelwn un rhan o'r eglwys yn taflu allan yn groes landeg a hynod iawn, a chanfu'r angle... A chanfu'r angel fy'n sbio arno. A dweinos di'r rhan yna eba'r ef, ni wyddwn I beth I ateb. Dyna eglwys Loegr eba'r ef. Mi gyffroes beth. Ac wedi edrych I fyny, mi welwn y frenhines Ann ar ben yr eglwys a chleddyf ym mhob llaw, un yn yr aswy a elwyd cyfiawnder, I gadw ei deiliad rhag dynion y ddinas ddehenydd, a'r llall yn ei llaw ddehau yw cadw rhag beilial a'i ddrygau ysbrydol. Hwn a elwyd cledd yr ysbryd, neu air dyw, a than y cleddyf aswy roedd llyfr statut Lloegr, tan y llaw arall, roedd Beibl mawr. Na ni oed I fyna I drafod. So ti'n gweld y geidwadaeth? I gyd yma. Yr eglwys, y frenhines, llyfr statut Lloegr, y Beibl, Ia, a ti'n meddwl, pa mor
pa mor lwyr oedd i'w Saesnigrwydd o yn wleidyddol grefyddol. Eglwys Loegr oedd Ie. Ond llyfr statyd Lloegr. Ie. A dyma wrth gwrs y pwynt lle mae Lloegr yn estyn i grym i'r Alban yn fuan iawn wedi hynny. So lle mae'r Brydain fawr yn cael ei chreu. Yndi. Mae'n hyderus iawn, dydy, yn ei Brydyndod mewn ffordd. Yn ei Saesnigrwydd fysa ti ar y pwynt. Ie, mae hwnna'n drawiadol. A hefyd, fel darnryddiaeth, mae'r ddelwedd... Mae'n hyfryd, ydy. Mae'r rhyddiaeth yn wych, de. Wel, mae o'n ddarlun dramatic yn dweud. Manwl iawn. A llyfr statyd Lloegr a'r Beibl mawr ym mhob llaw. Hollol. Dyna di sail trefn. Union. A harddwch. A wedyn, yn ymlaen, mae'n ei cyflwyno cyn hyn, twlwdd ysgubor. Un o ffyrdd mae'n dyfrio puritaniaid, achos o'n cyfarfod mewn sgubor i bregethu yn lle mae'n eglwys ac yn blaen. A wedyn, mae'r bobl yma eisiau dod i mewn yr eglwys. A dyma dar nesa, de. Cesgenad i orffwyso peth wrth un o'r drysau gogoneddus, lle roedd rhain dyfod i gael braint yn yr eglwys gyffredin, ac angel tal yn cadw'r drws. Wedi hynny, dechreuodd rhai o'r dylwyth ysgubor a safau yno ers enid lefaru. Arhoswch eber y porthwr disgleirwyn, sef yr angel yna. Arhoswch eber y porthwr disgleirwyn gan graffu ar ei talcennau hwy. Mae'n ei torri gwallt roundheads. O roundheads. Ie. Mi addangosau chwi rhywbeth, dacw eber ef, a welwch chi ôl y rhwy gawnaethoch chi yn yr eglwys. Ac rwan a fynech chwi le yma, ewch yn ôl ac ymolchwch yno'n ddwys yn ffynon edifeirwch i edrych a gyfogoch chi beth gwaed brenhinol a lyncasoch gynt a dygwch beth o'r dwfr hynny i dymeru'r clai at ailunio y rhwy gacw ac yna croeso wrthych. Waw! So mae'n ail ymladd y rhyfel cartref yn hyn, dydi? Ac yn dial, dydi? Dyna sy'n mae puritaniad i cael mynediad i eglwys Loegr os ydyn nhw'n taflu y fyny, cyfogi y gwaed brenhinol a lyncasoch gynt. Ie. A trwsio crac yn yr eglwys, y rhwy gyda'r eglwys. Ac dim ond wedyn mae yna groeso i chi. Ie, yn union. Diddorol, de? Achos mae yna 20 mlynedd. Oes. Mae yna genhedlaeth a mwy ers, ond eto... Mae pobl yn yr Unol Daleithiau yn dal i ymladd rhyfel cartref ar honno. Ti'n llygad y le. Felly, dyna ni, gweld awdur sy'n feistr ar ei grefft, ond yn defnyddio i ddal fel awdur i gyflwyno i geidwadaeth ronc. Ie. A dwi'n meddwl bod yr... I fi o leia, mae'r ddelwedd yma o'r eglwys, sef yr frenhines uwch ben yr eglwys, sef o cleddyf ym mhob llaw, a llyfr o dan bob fi. Llyfr statyd Lloegr a'r Beibl mawr. Ie, hollol. Diddorol. Sylfaeni trefn. Cynwadaeth threfn. A hardded. Cyfraith y threfn. Ie, ond hefyd, statws, patrwm, harddwch. Yn union. Yr holl bethau yma. Hollol. Mae o'n fersiwn glasurol y geidwadaeth. Yndi. Felly, mae yna ddarnau yn y llyfr sydd yn hwrach yn fwy o hwyl a hiwmor grotesg, yn dychanu pechaduriaid. O'n i'n meddwl bod o'n well gorffen y beth yma gyda darn yma sydd yn amlygu ideoleg Ellis Wynne a'r ffordd o'n defnyddio'r llyfr i gyflwyno'r ideoleg honno i'w ddarllen. Ond wrth gwrs, oedd o'n eglwyswr, oedd o'n brenhinwr, ac dyma'r... So, ti'n modd, yr anti-Morgan Llwyd yn hynny o beth. Yn union, y gigfran. Ie, hollol. Felly, na ni drafod pethau gwahanol. Mae yna agweddau eraill ar y llyfr hoffwn ni trafod yn y bennod nesaf. Ond dyma ni wedi gweld pell yn agos. Diolch, Jerry, nes i wir fwynhau gwybod mwy ynglyn â Ellis Wynne, ac ffantastig. Ac ymddiheiriad os oedd y darllen chydig bach yn glygyrnaid ar y degau. Ond oedd y lot o fyna. Diolch, Jerry. Hwna'n ddiddorol dros ben rych ymlaen at fwy o Ellis Wynne tro nesaf. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio a cadw trefn arna ni. Cofiwch bod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o bob pennod ar gyfer nation.cymru, a mae hwnna wirioneddol werth chweil. Cofiwch bod ni dal i chwilio am
rhyw noddwr hael i cefnogi cynhyrchu Ti'n fersiwn swnio'n gynyddol desperate. Dwi yn gynyddol desperate, Jerry. I gael fersiwn Cymraeg o hyn. Diolch y galon i bawb sy'n gwrando, bawb sy'n ymateb, ac yn enwedig i'r rhai yna chi sy'n dweud wrth bobl eraill am fodolaeth y podlediad. Mae hynny yn... mae hwnna'n gymwynas mawr iawn a ni. Da chi'n gallu dweud wrth bobl bod y podlediad ar gael bob pythefnos a ar y ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube hefyd, lle mae modd yn gwylio ni'n chwifio yn breichio ac yn edrych yn ddirmygus ar yn gilydd bob yna hyn. A da ni ar gael yn gynta ar am. A gyda hynny ar ôl 60 trigian o benodau, hwyl am y tro. Hwyl fawr.